Kardom don marlitum puthot Rbey mixes video YouTube channel alang nalitum han Lamlir ingkung-5 alang nalitum han cetan cimu ponji masih nili sidang poniklo laben don marlitum la nili YouTube channel latum josi subscribe ke Lamlir subscriber intira niliman panso ini ngapati den bukti sidang latum han juni ripen pacit nilo totang te pinia video pangceng poniklo na pini ke ceng si Lamlir litung ke cini pon kenang sot Lamlir lake jengjiri aphan ilitum lam tamplak pen ke rup alek pusi pudam lampo rup alek panse jengjiri pulo adun tu bangke jirdat bangke risumaratum asan com aphan mate celang pet ke klem lason phansi pudam dormaletum jirtum puke jir ke dam asan com phansi pulo lapen jir ik bangke jiso phansi pudam lo kacheprek api ikso phan hai ne ke langtu phansi pudam lo Lamlir pen hai ne pulute langtu phansi pudam haleng ke halapu lapu phansi pudam lo lapen hajong ke hem munit ke do adim mane munit ke do ahem lason phan ke hajong pulo